Diskubrí ideanan di hipoteek ku ta formá rondó di bo. Ey, diskubrí ideanan di hipoteek ku ta formá rondó di bo. E ta Korekto. fásil, so bo a siña den den un Hopi minuut. bon, Den un hopi minuut bo a bon, siña. hopi bon. Tin Oké, plus. oké. Laga nos kuminsá esun final, ke men hipoteek, pa hende nan sa kiko ta hipoteek. Kiko ta nifiká hipoteek? Pasobra bo tin diferente fiansa, fiansa personal, fiansa komersial, et bon, splika un pida anto kiko ta hipoteek. Hipoteek, hipoteek ta ora ku bo ta pone bo kas para garantia pa banko. Ku e balor di bo kas, naturalmente bo ta haña e balor via un taxatierapport. Nos tin diferente taxateurnan ku nos ta traha kuné. E balor ku bo kas tin awor aki, nos ta wak ki balor bo Hipoteek ta habrí, dus pa kuantu sèn bo hipoteek ta habrí, anto e verschil di sèn pa yega e balor bo por haña fia komo hipoteek. Pero hipoteek ta eigenlijk hipoteek pa kumpra kas, dus Of e traha kas kas, si, sabe? of traha kas, kumpra kas, traha kas, anto tuma e Overwaarde di bo kas. Ok. Anto un fiansa hipotekario, la mi mester kon ta su, kon largo su durashon ta? Ken por bini a remarke kon largo su durashon ta? 30 aña nos ta finansia máksimo. Ken por bin na remarke? Tur hende ku tin un salario, ku ta traha, ku tin un inkomen, a mi bisa si. Entrada, ok. Case by case nos ta wak. Nan bo por ta self-employed, traha pa bo mes, bo por ta traha pa un doño di trabou. Bo ta bin na remarke. Ok, ok. Esaki tambe mi ke agrega ku esaki tambe ta bai te ku bo 65 aña. Seis sinku. Juist, seis sinku. So di kaminda ta bai te 70, pero solamente seis Si sinku. por, por basta, basta no, mi ke men si bo ta un hende ku ta traha pa bo mes, Ok. nos por bai te ku bo 70. Shete, shete sero. Shete sero. Ok. Dus, pero e kampaña awoki ta bai konsentrá riba un hende ku tin hipoteka aba òf un hende ku ta bai pidi hipoteka? Riba tur. Tur. Riba tur. Riba tur, ok. Exacto. Flor ta di bo splika ori Ok. tur dos banda. Manera m'a kaba splika awor i p'esnan ku tin kas i no tin kas. Ok. Bon, esnan ku tin kas kaba, nan tin e na otro banko no ta problema, otro instansia finansiero no ta problema, nan por pasa serka nos case by case nos ta wak nan geval. Ok. Anto esnan ku ke konstruí tambe nan por pasa Òf serka kumpra. nos. Of kumpra, konstruí i kumpra, tambe nan por pasa serka nos. Ok. Ban ku e un ehèmpel, mi ta kohe mi mes komo ehèmpel, mi tin un hipoteka ku mi a traha kas di doshen mil. Korekto. Mi a paga te den momentonan aki shen mil. Korekto. E ora e diferensia bosan por tuma over? Of bosan a tuma tur e hipoteka? Nos a tuma tur e hipoteka over pasobra nos mester pone garantia riba e kas. Dus nos ta tuma tur e hipoteca over, nos ta pag'é e loke tin abrí, anto nos a wak kuantu mas sèn hende por haña, anto eri nos ta dun'é èkstra. Anto mi tin bisa ku e èkstra ku nos dun'é ei, e por hasi loke ku e ke kuné. Si e ke, e ta drecha e kas, si e tin ku hasi remodelashon, e ta hasié, si e ke bai di biahe, e ta hasié. Si e ke Kumpra loke auto ku ku e ke kumpra e auto di mas karo, e auto di su deseo, e por hasiel tambe ku esei. Esei nos a yama equity loan. Ok. Dus esei e por hasi. Importante tambe mi ta add acerca, mi ta pone acerca, 80% di bo balor di bo kas, di e marktwaarde di bo kas, nos ta kohe. Dus manera e voorbeeld ku nochi a kohe wor ei, e ta bal 200 mil. 80% ta 160 mil, bo tin abri 100 mil, nos ta pay off e 100 mil, e 60 mil nochi ta haña. Bo ta haña ku bo por hasi kuné loke bo ke. Juist, Ta anto haña nos riba tin bo kosnan kuenta. mas atraktivo paso normaliter ora ku bo bin serka nos, bo tin bai pasa un akta trobe na notaris, anto nos ta dona 2% wor aki den e kampaña, 2% di e bedrag ku bo tin habri na e otro banko, nos ta dun'e duna bo pa bo paga gasto di notario, Anto si sobra sèn fo'i esei, nos ta paga e taxatierapport ku bo a hinka sèn den dje tambe. Dus ta un kos masha atraktivo i tambe mi ke bisa aserka ku den e kampaña aki bo no ta paga e closing fee ku nos tin. Normaliter ta 1% di bo bedrag di hipoteek. Esaki tambe bo ta haña gratis durante e temporada aki i e kampaña ta te ku 31 di yüli. Di e aña aki. Te ku, te ku, oké. Korekto. Loke hopi hende ta interesá kontra kuantu por shento? Nos no ta bisa esei. Ah, bon. No, nos Boso ta no ta kas, kaso pa bisa, kaso? pero laga nan bini pasobra ta kos wou nos Sí. tin. E ta, e ta, e ta masha atraktivo, anto Esei sí tambe hopi ta bisa ke ta case, atraktivo. case by case, pasobra por ta. Bueno, tin un bedrag si Ma komprendé? Nos por negoshá tambe. Ma komprendé. Dus, Mi ke p'esei. duna un otro ehèmpel awor. Dus mi ke kumpra un kas. No, mi ke un di traha un kas. Traha un kas from scratch. Mi tin mester di eigen bijdrage? Korekto. Kier ta? Manera Golda kaba splika mi kolega, nos a finansiá 80%. 80, Nos 20 no por ta ciento mi finansiá mester, shen. 20% mi 20% mester tin. Meestal ta di scratch lanta te na bekest ongeveer, anto Ta mas o menos e ta 20%. taxere bien serka nos, anto ori nos ta kalkula kuantu por aña ke esei. Fe ora ki nos por kalkula a base di nan salario kuantu nan ta komt in aanmerking, anto ori nan ta lanta nan kas bin banco ora nan yega bekest, anto ori nos Nan ta por sobra. sobra. Korekto, pero mi tin ku bisa case by case ta diferente. Ma komo Paso si un hende tin un kas riba un eigendom terrein, anto la kumpra e eigendom cash, e tin ne basta aña kaba of e ta tin hipotek riba dje, e hendenan ei nos por duna nan manera 100% pa Paso nan e trae. e e Paso e e terreno eigendom tin es tin balor balor kaba. kaba. Eigendom tin balor kaba, Exactamente. juist. E mesun regla ei ta konta pa ora mi kumpra un kas? E Kumpra 20%, e kas, 20%? Pero e ora ei. M'a un oferta di un kas pa kumpra pa doshe mil. Mi mester pone e kuarenta mil? Sí, Korekto. Sí, Ah, mi mester pone sí, bo mester pone pasobra esei kòrda ainda e tereno no ta riba bo nòmber. No, mi sa. Ke Sí, ta ke p'esei men mes. bo sa no. E mester tin djis e 20% na man, ante bin hasi kálkulo serka nos. Kisas e gastunan di notario e no ta yega òf e no tine. Nos por bai un fiansa personal den sinku pa seis aña pa e gastunan di notario apart. Pero e 20% pa kumpra kas si e mester tine, pasobra nos no por bai 100% ni surpasá e 100%. Paki bo a puntra pasobra tin un lei ku nan a pone na prueba, bisa ku bo santa kai b'e di hipoteekgarantie. No, nos no ta no Hulanda Ainda pone. no. Oké, ke men no ta konta. Ainda no, serka nos. Oké. Dus e e kampaña ta dura te ku 31 di juli. Sí. Korekto. E ta pa kumpra kas, traha kas òf paga un hipotek bieu. Tuma overwaarde di Tuma bo kas. overwaarde di Overwaarde di hipotek bo bieu kas. eksistente. Maar eigenlijk loke bo ke, bo djis pens'é yega serka nos. Mi di duna un ehèmpel, un mama soltero por ehèmpel, Ku tin un par di yu ku tin un bon salaris, ban bisa, por ta e ta haña un tiki krap pa por paga un hipotek plus un car loan plus un PL, un personal loan. Ante bin seka nos e tin su kas kaba nos por wak ki nos por hasi, tuma over e hipotek, refinansi'é, Konsolidá su kosnan. Si e mester un outo mas mihó, nos por hink'é tambe den hipotek. Si e no tin espasio pa karg'é apart. E ta bira un debe ori. E ta bira un debe pa un mama soltero. Korekto, korekto. Dus nos por konsolidá, nos por hasi tur kos. Nos ta konsolidá tur instansia finansiero. E kampaña ta dura te ku 31. Un pregunta importante, ki ta e orario di bosan ofisinanan ku nan por bini? Awor aki nos ta abri di ocho or normaliter te tres or i 30. Un kore? Si, un kore. Dor di serto kosan, ken sirkunstansianan, awor aki nos ta te un or te ku proksimo aviso, pero e ta dura kòrtiku. No ta kos ku ta bai ta largu. Awor aki ocho te ku Pa un un or. Sigur bosan te? Si, si, sigur. Pero nos Ku ta hasi hipotek, nos ta ta habri ora ku abo e hende por yega. Dus nos no ta sera porta. Loke ta importante tambe, sorry Nochi, loke ta importante den kampaña aki ta tambe ku nos ta bai serka bo si abo no por yega serka nos. Ke men esei ta ta importante. Djis bisa nos ki Kon ta bo situacion nos ta make it happen. Make it happen. Yes. Pida mas p'e shon ku ta skucha, e tin ku bini p'e no pèrdè tempu, e tin ku bini ku sierto dokumentonan. Korekto. Mi te bisa e parti di personal, anto mi kolega ta bisa e parti di negoshi ora bo tin bo mes negoshi. E parti di personal nan mester di tres luna di salaris slips. P'esnan ku ke haña mas sèn òf nos por konta mas sèn, nan mester bini ku tres último aña di vakantiegeldslip òf bonusslip. Dus 2020, 2021 ku 2022 euro i nos ta add esei tambe ariba. P'esnan ku ta traha overtime, weekuren, weekenduren, Dianan di fiesta ke eseinan warda nan laga mi bisa asina, eseinan a mester bin ku nan december slips di aña 2020, 21 ku 22. Ok. Ori nos ta add e Tambe, average di ok. esei tambe ariba. Anto tres luna di bank statement di nan banko, anto tambe nan cedula ku nan paspoort of cedula ku rijbewijs, anto tambe nan mester di. Bewijs di adres di mi ta kere riba nan bank statement a para kaba tres luna di statement di e banko kaminda nan ta bankir kaminda nan salaris ta pasando. Aha nos mester tres statement tres luna ultimo luna di statement di kuenta koriente, kuenta di spar I nan fiansanan. Ku nan posibel tin. Sí, pa nos por wak kuantu nan tin habrí, kuantu nan ta paga pa luna, eseinan ta hopi importante pa nos por yega na un desishon pa nan. Korekto. Anto tambe tres luna statement di credit card, pasobra credit card tambe konta manera un debe. Dus tur nan debenan nos mester sa kiko e ta. Anto tambe hopi importante esnan ku tin kas kaba, grondbelasting ku erfpacht. Ku nan tin ku nan no tin atrasá. E aanslag ku bo ta haña na kas. Ma komprendé. Pasobra nos tin tel esei tambe den konteo. Korekto. Gewoon den kalkulashon. Ma komprendé lo bo ta hasi kalkulashon. Dus tur eseinan, anto si nan tin un taksatierapport No mas bieu ku. mas resien, normal nos a pidi no mas bieu ku seis luna. Pero si nan tin un bieu nan ke bin djis pa wak e kalkulashon, nan por bin ke bieu, nos a wak kita kiko. Si tin posibilidat e ora nan ta bai traha e nobo. E nobo, ok. Korekto, si. Si ta pa hende ku ta bin hasi riba su mes ku tin ku ta traha riba su salario. Si, ku ta traha pa un doño di trabou. Ok. Si, pasobra nos un ke pa imaginá ku si e no ta bai anto ba traha un taksasi nobo kaba. Ta p'esei si bo tin unu bieu nos por kalkulá anto e ora bo sa sigur bai traha un nobo pasobra tòg e ta kosta. Si, ta kosta poko sèn. E ta kosta un treshen dòler. Un ta dos dòler bo ta saka kumpra un tur dia. Anto si ta un hende ku ta un eenmanszaak por ehèmpel ku no ta traha pa hende. Eenmanszaak loke ta bin aserka di loke ku Jenny bisa kaba nos no mester di karta di trabou. Mi sa si ta kòrda si lo a bisa. Karta di trabou tambe. Si si si. E no a bisa esei pero pa un hende ku tin su propio negoshi no mester di karta di trabou pero si su salario slip ku tur e sobrá kosnan i loke ta bini aserka dos aña di sifra di su kompania. Kamer van Koophandel, pa nos mira, si, statuten ku su aandeelhouderregister pa nos sa ku ta e so ta doño òf ku ta Si ta kompartí e ta. eenmanszaak di statuut otro lado. Ok, pero. Si e di eenmanszaak en di statuut. No, pero ke men e por ta BV. BV of NV. Juist. E eenmanszaak es e registratie. Si, juist. E mester e Kamer van Koophandel so e ori, pero ta depende ki tipo di negoshi e tin. Pero mi a bisa tur en een. No, e ta bon. Anto, un aña di statement di su banco, di e negoshi. E banco e ta traha kuné. Juist, esei ta Anto e mi tambe, e acerca. tambe ku su debenan? Si, si, Si e si, tin debe claro. otro, si, si e Personal, tin debe personal personal. of si, ok. Exacto. Anto inkomstenbelasting di e Inkomstenbelasting tambe e mester trese Si. paso einan ta bai wak en realidad si e salaris slip ku el a trese ta E belasting, e belasting esun ku ta Ta klopt. verifiké. Si, juist, ta Ok. verifiké, juist. Bon, Ta tin mas informacion cu boso kier a comparti? Nan keda pendiente, pasobra nos lo bay tin un atardi ameno di informacion, pero nos lo laga sa eur ki dia esey ta. Antes e ta interesante, ki dia ta cuminsa? El a cuminsa caba? Si, el a cuminsa dies tres di mart. El a cuminsa caba e campaña, pero ta bien seca cu boso ta pone un atardi extra di Si, informacion. pasobra awor aki nos ta na television, radio mi ta kere, anto tambe, dus eur Pa e hendenan ku ke hasi pregunta, awor aki nan por yama hasi pregunta, anto e ora nan por bini serka nos. Nan lo por yama dos pregunta of un kos asina, si nan ke yama nan por hasi Sí. por ahí. Sí, Bo. ok. Ora mi ke pa abo rekapitulá, Golda, kiko e kampaña ta enserá? E kampaña yama Deskubrí ideanan di hipotek ku ta formá rondó di bo, pasobra e ta ègt individual pa nos wak case by case manera Jenny a bisa. Dus ta p'esei e nòmber asina. Anto nos ta warda tur hende promé ku 31 juli pa bo hasi bo aplikashon. Ya bo tur bo kosnan ta aden pa nos por ta traha riba e Pa por traha riba aplikashon. e petishon. Riba e petishon, si. Oké. Anto nos ta warda tur hende pasobra no ta nos klientenan so, nos ta warda kliente tur kliente nobo tambe. Si, Nos lógiko, ta wèlkòm. si, si krese. Anto nos tin number di telefòn di mi, shete dies sinku, 4501. Shete dies sinku, 4501. Aha, Jennifer, shete dies sinku, 4502. Oh, Fácil? ya, pega ku otro, si. Juist. 0102. Anto, mi e-mail adres, golda punt angela, strepi meimei, Cicilia, Cicilia, C-I-C-I. Tres, tres I? Si. At rbc punt com. Jennifer punt martes at rbc punt com. Ok. Facilísimo. Facilísimo. Nos ta oye na lia. Oye bo ta na lia. El a bai. Ok, tambe mi tin agrega acerca ami cu mi colega Golda ora cu nos dos san ca haci hipoteek na RBC Royal Bank. Ora cu un cliente yega cerca nos, nos dilanti cu e tin tur su cosnan, Nos por analisá i bisa kaba ku e lo ta bai ta algu oké. Na momento ku algu ta parse difísil nos ta hopi eerlijk, nos ta bisa e kliente for di adelantá kiko ta kiko. Nos ta bespreke ku e kliente. Dus e asina nos ta traha. Oké, straight bisa e kliente bo ta bira remarke òf sorry no sigui pasobra e ta bai. Òf si bo ke nos ta bai entreg'é pa wak si kiko por hasi. Oyente bo ta liña. Bon tardi nochi, ta Evi Zaragoza. Bon tardi bo clientenan. Bon tardi. Bon tardi. Si. Tende, mi tin un pregunta no. Ami no tin mester di hipoteek, pero mi tin un fiansa cu mi ta pagando na un banco cu mi tin. Si mi ke aplica, bosan por tuma e cuenta ei over cu mi por haña un fiansa riba dje? Esei ta mi pregunta. Ya. Korekto. Por. E tin ku e tin ku gewoon akudí serka nos ku su entradanan pa nos wak kiko ta kiko, anto eri pa nos por besprek kuné kiko nos por hasi sí òf no. Masha. Oke, un fiansa ke tin otro banko, bosan por tuma e over, si e ta bini na remarke, tuma e over, sí. Importante, nos tin mas colega cu ta haci personal loan y car loan, nos tambe ta haci car loan y importante pa bisa ta cu imagina bo, bo tin tur bo cosnan e weekend aki, djaluna bo ta presenta cerca nos, den nos por haci aplicacion mesora, den un siman y tempo bo tin un contesta. Bo tin un contesta cu ta si of no. Basta bo tin tur documento. Tur bo documento, Tur bo documento. No cu bo ta cana trece un cada dia. Pida pida. Un pida pida, pasobra e pida pida nan ta e ora e ultimo yega nos ta haci. E bo ta dine e aplicacion. Yes, exacto. Ok, mi kier a gradeci bosan, si bosan ta tin al bini tur dia ocho pa un awor aki y normal ta ocho desde mitad di cuater, esun afdeling hipoteek ta tur ora y bosan ta duna servicio bay cas. Exacto. Nos tin nos colega tambe, nos tin otro un colega Julivian Anthony cu tambe den nos team. Ok. E por haci fiansa personal, fiansa di auto, mi cu Golda tambe por tur, dus e tambe por tur. Dus tur servicio pa di hipoteek tambe bosan ta disponibel. Si, corecto. Ok, nos tende oyente aki e ultimo. Oyente bo ta liña. Si, bon tardi, bon tardi na bo ta. Un pregunta mi tin pa nan, no, dos pregunta ta. E pregunta ta ta bai over di e interes di lokual ku nan ta kobra. E riba e sèn ku nan ta fia e hendenan, anto mi ta puntra tambe ku nan ta na altura ku kada banko tin nan kota di interes ku e ta paria. Mi sa ku nan a komprendé ki mi ta mende. Si, si, nan nan a kontest'é kaba tambe, nan no ta duna e e sifra di interes awor. Ora bo bini nan di sorpresa pa bo. Exactamente. Si e ta wow. Cada hende case by case. Scucha, e otro pregunta ta cu cada banco ta nan mes ta dicidi e cuota di interes, esey mi ta puntra. Si. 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 E di dos pregunta ta esey. Si. Cada, cada banco tin nan mes interes. Nan mes cuota ta si. Si, si. E to nan tin cu zorg pa e ta competitivo cu e otro. Sigur, sigur. Pa nan atrae. Si. Ok. Danki. Forsa den boso campaña. Ami ya lamentablemente mi por e data no pone mi por yega cerca boso. Danki Nochi. Danki Felicia. Danki pa e oportunidad y nos ta warda tur tur hende yu mi ta mira hende cara conoci bo bisa e yunan e nietonan. E cuña cu e suegronan bini. Hopi bon. Bueno masha danki. Feliz weekend. Danki. Tabata delegacion di RBC ka duna nos informacion tocante nan campaña cu nan tin pa loke ta trata descubri tur loke tin rondó di bo hipoteek. Dus esey ta RBC. Entre tanto nos invitadonan cu nos tin ta biega sinta poco poco cerca nos. Bosan bini, bosan bini, bosan poco poco bin sinta no. Bin no. Ibi, bin sinta. Ibi, bin sinta no. Si, bon. Sinti nan? Ok, nos ta nos ta bai sigui cu nos programa, cu nos invitadonan. Awe Ibi a bini cu pa bin mustra nos cu e ta un baluarte Tero Cora. E kier duna un un presentacion. Despues dje nos tin cu bai cu e dos otro invitadonan of nos nos turno liber di tur dia cu nos tin como. E ta bon, sinti nan no, sinti nan no. Ibi bon tardi, bon bini. Anochi, Sí, sí, David. bon tardi y tambe na radio escuchanan bon tardi y nochi. Danki pa e invitacion. Ku mi a haña ku mi por papia ku e pueblo Bondoriano òf. Mi tin un pregunta ta Nochi a invita Sho Ivy of ta Sho Ivy mes a invita su mes? No no komprendé bon. El a pidi mi pa bin. Puntra Nochi promé si mi por bini. Yes, korekto. Mi no ta bini riba mi mes. Korekto, asina ta. Ta p'esei ta bisa. Si. I tambe radio escuchanan. Permití mi drenta bosonan kas ku mi por papia ku bosonan. Ki bo ke papia djak? Mi ke papia tokante ku ami ta un baluarte di Tera Kòrá. Di stek òf nansé ade? Nansé. Ah, rais. E rais. Di rais, pero no di stek. Ami si e ta di stek, so mi por binti dos aña. Bon, ya. Aha. Ta bis'é? Papia. A bis'é ku ta Serapio Pop ta bis'é. E koló ta blou blou. Bo sa di unda ser. Si, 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 ok. E tipo di kosnan no a ta usa nochi asina mes ta bon. E kos ke drenta. Den e den e kurason di e pueblo bonderiano. Di e pueblo bonderiano. Si. Pero ya, nos tin ku biba ku Nos tin ku biba ku ne. Bon, laga nos laga Ibi konta su kos ke ke konta despues nos ta habri. Bon, sigui papia. Ibi, sigui papia bo. Si. Sigui papia bo. Despues nos ta habri telefon. Ok. Norwin, tende. Si, bo ta un baluarte di Tera Kòrá. Si, mi ta un baluarte di Tera Kòrá. Kiko bo ke, bo ke duna di konosé? Mi ke bisa ku. Pali Tamarijn kaminda ku nan ta hasi e aktividadesnan, ami ta un di nan ku a lanta e bou ku e tereno ei tabata nos gancha di futbòl. Einan nos tabata ruina, ruini huntu, reuní huntu. Kende? I nos tabata hasi kosnan ku ta bon. Nos no ta tabata hasi kosnan ku tabata malu. Atlétiko Tierra Kòrá a lanta di Pali Tamarèn. I, si, kòrda tabata for di aña diesnuebe seis dos nos a lanta ekipo ei. I te ainda ekipo ta ei i por mira awor nos tin gancha di yerba. Tur señal ku nos ta hasi kosnan ku ta bon. Mi ta bisa ku ta Ibis Rouso, pero mi ta bisa ku ta e pueblo di Tera Kòrá. Anto nos semper hasi kos bon i mi ke trese aki dilanti, no pa Tera Kòrá so, pa rònt mundu. Hasi bon, bo ta haña kos ku ta bon. I ami ta un komersiante ku mi a hasi kos bon i mi a haña kos ku ta bon. Ta p'esei nochi mi a bini awe pa mi mustr'é dokumentá. No ta ibi ta traha kos òf bini ku, laga nos bisa ku. Historia. Ku storia. Ku historianan. E ta kos verídiko. Kos serio. Bon por bin ku historia. Bini drenta mi isla, anto kiko ta pasa? Hasta bin yega ku e poder bisa ku mi ta sirbi. No komprende. No, e kos no ta bon. No, no, no. Bo ta aksept'é? Ami no ta aksept'é. Si ku tin hende ku ke aksept'é, nan ta aksept'é. Ami si no ta aksept'é. Ki prueba, ki prueba bo tin ku bo ta bo a bin kuné? Si, bo wanta. I nan ta yuda bo, nan ta yuda bo. Si, yuda mi, Jacob. Sake, saka nan. Saka nan pa mi. Sa, mi ta bai laga Jacob, ta bai resa pa mi. Kende bai un homo. Un pa un? Si, un pa un. Un ta importa kua? No, no. Bo. Bai saka tur pa bo resa nan pa mi nochi. Esaki ta, mi, mi ta bai pone riba dje. Esaki ta un tayó di, di koló di plata ku ta bisa Entidat Públiko di Boneiru ta deklará Samuel Gilbert Serous komo siudadano di honor. Esei a tuma lugá aña pasá Boneiru seis di sèptèmber binti 22. Esaki ta Ibi Serous. Esaki? Si. Oke, un otro mas. E nan ta siudadano di honor esei ta mas resien. Aki mi tin un plaka di. Di mérito otorgá na señor Samuel Gilberto Ibis Seraus komo un siudadano ehemplar ku ta lucha inkansablemente pa e pueblo di Boneiru. Boneiru, nuebe di òktober 2008, Movimentu Awor Te Ora. Nos ta tene, nos ta tene, trankil. Nos ta yuda bo, wòrdi. Aki nos ta mira Rudy Jacobs ta entregá un plaka na Via di korant Extra kaminda ta entregá un plakat na personahe di aña di Extra i mi ta para einan kompañá ku su señora esposa Gladys Serou, su mucha chikitu ta ken mucha ta? Esei ta Gunther. Ta Gunther ta para einan kaba? No, Gunther Junior. Gunther Junior, ah no. Yu di Gunther. Yu di Gunther. Anto ta bisa ayer atardi na ofisina di Extra hasi entrega di plakat na personahe di Extra pa aña 2006. Ta trata aki di Ibis Rouse kende keda skohé pa su forma habrí i sin miedu di ekspresá su opinion i riba e foto nos ta momento ku Rudy Jacobs, persona ku no ta duda pa trese su opinion dilanti ta hasi entrega di e plakat na Ibis Rouse, esaki den presensa presensia di esposa i ñeto i Boy Antoine hefe di redakshon. Esaki ta plakat di Ibis Rouse. Esaki ta e mes un. Esei ta e korant, ta kinan tin e plakat mes, plakat di rekonosementu pa medio di esaki redakshon di Boneriano di Extra ta rekonosé Ibis Roos komo Hòmber di Aña 2006. Por por fin tin un hòmber anto. Oh oh. Aki nos tin señor Gilberto Seraus ta desde aña 1985 bo persona den un den tur forma A sostené Sportvereniging ATC den momentonan bon i ménos bon. Direktiva i otro miembronan ta agradesido pa bo aporte i komo muestra di apresio nos ta nombra bo miembro di honor di Sportvereniging ATC. E rekuerdo aki ta wòrdu akompañá ku un deklarashon di parti di direktiva di SV Atlétiko Tera Kòrá, Tera Kòrá, dies di sèptèmber 2004. Ki ben kasi binti aña pasá. Un hòmber grandi bo ta hibi. No na estatura so, básiko tambe. Aki nos tin sertifikado di apresio. Komo muestra di apresio direktiva di SV Atlétiko Tera Kòrá ta duna rekonosimentu na Gilberto Ibis Seraus komo un di e fundadornan di ekipo di Atlétiko Tera Kòrá na aña 1962. Esaki ta un Un sertifikado di apresio di mart 1988 firmá, òf e mester wòrdu firmá, pa Frensel Janga, presidente, defuntu Efraim Gulu, tesorero, sekretario, perdon, i Efigenio Marchena, tesorero. Esei ta na bida ainda, Efigenio Marchena? E persona ei ta na bida? Efigenio Marchena ta na bida ainda? No, no. Tambe ta defuntu? Sí. Awel defuntu Efigenio Marchena. Bon, i mi, i mi mustra nos un kantidat di plaka i sertifikadonan di rekonosementu pa mustra ku el a wòrdu rekonosé no solamente den Tera Korá pero tambe pa korant i otro, i den e kaso aki hasta gobièrnu di Boneiru. Komo un persona ku a hasi bon, un persona ku tin su balor den Tera Kòrá en partikular pero den Boneiru en general. E nochi lokual ku mi I bo ta orguyoso, no? No, no, no orguyoso, pero den asuntu di negoshante. Efigenio Marchena ta bibito bibito. Ah, ta bibito ainda. Sí. Ah, ta biba na Hulanda. Ok. Sorry, sorry. Sorry, dispensa, Sí, ok. dispensa. No, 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 no ta malo no sa. No, no sorry, dispensa. Sí, bo, komersiante. Einan ta, einan, sí. Mi papa i mi mama a lanta komersiante. Mesun kos ku Feliciano. Mama di Feliciano i tata di Feliciano. Mi konosé Feliciano mucha chikitu a bin Boneiru. Ku Danishi Katara. E si, ke ben ya. Ta esei ta bo di. Korekto. Aport'é tin duele. Bo papia bo. Si. Abo tende nochi. Mi tata ku mi mama a eduká nos pa nos por lanta hòmbernan i muhén. Pa nos por traha ku nos man, pa nos por biba i no hasi kosnan ku ta mahoso den pueblo. Mi tambe ta un pekador nochi, mi tambe hasi malu, pero semper mi a kòrda riba mi tata i mi mama. I nos, mi ta gaña bo, ami a to. A bringa duru pa mi a lanta mesun kos ku mi mama i mi tata. Mi a traha duru i mi a eduká mi yunan bon. I awe nan por mira tambe. Pueblo Bonaire di Boneiru por wak-e. Mi a bringa pa nan i nan por wak e nan material tambe. Kiko Ibis Roos a hasi? Awel nochi mi ta bisa bo, mi ta sinti ku mi ta hasi algu pa e komunidat aki ku ta bon i niun hende no mira tampoko pasobra mi tin nan dokumentá. Tur mi yunan aki na Boneiru nan mester soda pa nan haña. Mi no ta duna ningun kos por nada. Hopi bon. Eddie ke ta puntra bo kos of remarká? Loke mi ta puntra bo Ivy, mi ta spera ku bo mente ta hopi bon ku bo ta bai kore kos aki pasobra ta algu for di aña seis sinku. Mi ta kòrda bo Ivy huntu ku bo papa. Boso dos a cuminsa traha hunto cu nos riba e caminda di Zuid, EIG-weg. Mi ta corda bo papa cu un truck, despues el a facilita bo un truck pa yuda e truck e, mi tin cu bisa Fabian mi ruman difunto tambe a traha di e truck. Despues djaindanan a mi conoce Ibis Roos den trabou, echt el a traha duro, hopi duro e manera cu el a traha den un truck. Nan a bisa ku el a lapi, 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 despues el a yega na trùknan grandi, mi ta kòrda temporada di Boca Trek ku Hugo Erasmo Manzo a bota un di promé di nan ku tabata un tin un di trùknan di e Fòrtnan ei di e tempu ei nan no. Korekto. Mi ta kòrda ku si kla kla. Bo ta kòrda to? Si, si. Esaki no, mi ta bisa esakinan pasando den hopi problema, pero te ainda ku boluntat di Dios. Kina mi ta? Kina mi ta traha? E bo ta prufiá. Sí, mi ta prufiá pero ku ya, trankil si no ta trabou duru. Ah, bo. Guia esai mi De ta. bes en kuando Gèsje di guala borea? Sí, korekto. Ah, bo. Tin bes ke ta bisa mi, Pakiko? Sí. Bo no tin mester. Ku tin hendenan ta pasa grita mi, Stòp di sinta ke zweep pa suta trahadónan. Otro nan bisa bon tin basta caba. Unda bo cu cu bo casa bay keiru cu ne cu vakantie. Correcto no, mi a bay keiru cu ne diferente parti. Bravo. Mi a bay hopi camina cu ne. Bravo. E bo ta satisfecho di bo bida? Si, mi ta satisfecho. Awor paki bo ta consumi de laatste No, tempo? De bes mi en cuando no. bo ta yama consumi. No, no, mi no, mi no ta. Pasobra haci cos bon. No hasi kos ku ta malu, i si ku ta mi yu, mi ta kurigi nan, mi ta kue nan, pone nan, di mustra nan ku esaki ta e sistema ku bai, pasobra ami no chiko serio. Ami por kome funchi ku lechi, funchi ku kofi, pasobra ta lokual ku ami a lanta. Mesun bon ku bo por kome tenderloin. Korekto. E benta tenderloin bo se kome bo biba. Sigur sigur. Bo a komprende bo. I ami mi sa si ku bo tin un hende por yama bisa den famia Seraus ku nan por a hasi mas ku mi. Anto mi a yuda tambe. Claro no bo ta esei bo esei bo bisa bo ta Si hasi mi bo. a yuda, pero si cu tin un hende por yama awor aki publica pa rond un persona, rond mundo ta scucha nos. Fa famia Seraus e ta laga recuerdonan keda atras. Hopi bon. Rudy, abo ta sinta, bon, mi ta contento cu bo por a deshoga, mi ta spera cu e curason ta tur peso bafe dje. No tur semper, mi ta biba trankil. Dushi, hopi bon. Ay, yo, dushi hunto cu mi casá. Cu bo nietonan. Cu mi nietonan, cu mi yunan y cu libertad tambe. Anto de bes en cuando bo ta yama molostia e na telefon kinipi nan tiki, de bes en cuando. No, no, No ta nada, bo ta bai kinipi nan, ta nada. No, chico, ora bon. E e corda bon. E radio aki y abo programa ami ta siña, abo ta siña, anto hunto nos ta bay. Bo a siña hopi dje programa aki? Con anochi. Mi no sa, puta mi ta puta. No serio, cu ni papia mi tabata por a papia. Anto oki mi ta papia hombre. Anto mi tin, mi ta papia cu libertad. Bo sa dicon? Paso e radio aki. I abo presente ta duna libertat pa tur hende por papia di Ah, bo. Awor nos tende Rudy un kos. Rudy, nos a tende su historia. Abo eigenlijk m'a invitao pa nos drecha un tiki kinan ta bon. Nos tur ta kombersá ku otro habrí. De for di e punto di bista spiritual, kon bo a mira elekshon ka pasa? Mi tin mag bisa. Claro, bisa bo cos, claro bo tin mag, claro. Ta tur na libro e. Danki pa invitacion. Jammer ke ora bai hopi. Ta na, no worry ke ora. E pregunta ku was. Cualkier cos ku mester paga algo. No, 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 ta bai pa paga. Radio ta ora. Ta bal la pena pa nos por tende. Nos, nos ta bin bek, nos ta bin bek. Pa nos por papia ke pueblo. Un aña di. Pasobra tin cosnan masha malo Un aña ta tuma lugar. Un aña di 365 dia, bo preocupa. Dal bai. Mi ta spera cu den por ta den otro ocasion nos por por Nos por haya sa, oportunidad nos ta haya, pasobra nos ta haya. eigenlijk loke mi kita papia mi sa ke ta un tiki largo no Si. pero ami ke bisa Evi esaki mi ta tende algo pa e na kumsa ami conoce Evi den deporte den futbol. Aha, Koen. Ok. Koen. Como Koen Moulijn. Koen Moulijn. Homo ku ta kore de bes en cuando asina ki ke hinka un gol e ta kore bai a la Gerson style na ke di lijn tribune hinka rudia si no mi tata manera ta ora Ah, si? ta hasi gol no. Tu esi ta hasi? De ekipo di Sunt. Nos no hunga hopi den anto mi konosé idea nan. Broma ban kaba. Ah, bo. Ja. Anto gabamentu ta un fruta di karni ku a bon ta fruta di spiritu. Si. Ta tin un muchamu riku a yega serka Hesus. E di ku Hesus asina ki, Maestro, bon Maestro, kiko mi tin ku hasi pa mi gana Reino di shelu? Hesus di kuné, Stima Señor bo Dios na promé lugá, honra bo tata i bo mama, stima bo próhimo. Por ta tin algu mas ku mi ta kòrda pero mi sa ku eseinan ta den sigur. Esun mas prinsipal no Sí, bo komo ne. Anto e di ku Hesus asina ki tur e ku nan a hasi for e dia mi ta mucha. Hesus di kuné, Un kos bo falta. Abo mi no sa ku ibi falte pero mi ta bis'é mi bai pensa pasobra e di nos ta siña huntu nos ta bai dilanti. Un kos bo falta. Señor di kuné, Bai. Bende tur loke ku bo tin, tur bo propiedatnan, anto parti esèn na pobernan, anto bo ta kla ainda. Bin anto sigui mi, esei Jesucristo di. Anto ora e muchanan a tende ko'i, el a bira masha tristu pasobra e ta hopi riku. Anto el a bira bai. Anto Hesus a bira, el a bisa su disipelnan, Boso sa kon difísil ta pa un riku drenta Reino di shelu? Un un kamel a pasa mas fásil dor un wowo e hangua ku un riku drenta Reino di shelu. Saka bo som, Ibi. Sí. Dios bendiciona bo y nos ta sigui pensa riba dje. Laga mi contesta bo, Jacob. Mi sa ku bo tu Tan bo den kontestá si. Pero bon, me. Pequeño amigo na liña. Sí, sí, ok. Mi no. Laga, laga nos tende, laga nos tende. El pequeño amigo. Dal bai. Mi sa, mi sa de ke. Sí, oyente, dal bai. Oyente, dal bai. Ah, bon tardi na bon, bon tardi na un invitadonan. Dal bai. Ah, mi ta pone algo pa Ibi, paso esaki el a lubida di bisa, paso el a lubida El a casa cu hende di Antriol, anto e hende di Antriol ei na prome instante tabata lanta maruga prome cu Ibi prepara tur material warda e tradonan a yega. Esaki Ibi a lubida di bisa y awe mi ta gradici e señor di Antriol cu awe Ibi ta para riba su pianan. Tempo cu Ibi Serous a casa Ku e baluarte di anteriorli, Ibi tabata delegá manera un lagadisina i awe wak su kurpa. Gachi mashanki ku awe bo a kompará ku Ibi pone kaminda Ibi ta. Danki Gachi. Abo. Eh? Korekto, Alipe danki, danki. Bo na anterior ta defendé na anterior. No, danki ku pa bo bunita palabranan, ta bèrdat. El a bringa ku mi skouder ku skouder, pecho ku pecho. El a bringa te asta dia djawe. Bo ta gradisido tambe. Mi ta gradisido, Alipio. Ko serio, mi sa ku bo tin duele. Mi sa. Dikon? Pasobra bo a sa ke mucha anterior? Exacto. E ku e tine yalurs, no? E tine. Oyente bo ta liña. Bon, bon tardi Nochi, bon tardi. Dal bai. Ta ku Eric, tende. Ami te, mi te sigui den liña. Mi ke sekundá lokual ku Alipio trese dilanti. En trouwens un bon bròi Ibi. Lokual mi ke bisa a menshoná hopi rekonosementu ku tur ku nai, pero ta lubidá Ibi a lubidá e bin ke rekonosementu ku Getty a dun'é. Bo tin razon. Paso sin Getty Ibi ta 0,0. No, wega. No, Todo en broma, nada serio. Ma Pero ku. amba tremendo. Ok. Mi ta gosa e conversacion. Anto sigui bai tal bai Ibi. Anto Dios mes lo sigui prove. Ok. Danki. Ayo. Danki. Danki Eric. Do, si. Bo kere reacciona riba Rudy? Ma si, mi ta kere reacciona riba Rudy. Rudy ta berdad. Aki na mundo tin hopi hende ta biba pa mundo. Nan no ta kere ku tin un Dios ta existi. Pero Rudy, di kurason mi ta bisa bo, i mi a bis'é publikamente na e radio aki tambe, tin un forsa, no unu, dos, tin un bon i tin un malu, ke ta biba den bo. I kiko ta pasa ku e forsa malu ta bringando duru pa e kita esun ku ta bon? Bo a tende? Anto mi ta bisa bo bèrdat. Lokual ku bo a bisa mi e e plakanan ku tin riba e mundu aki, ya, mi tin sigur ku ya tin sinkuenta por siento kaba ku no ta kere mes ku Dios ta eksistí. Ami si ta kere. Bo sa dikon, Rudy? Mi ta bus'é públikamente. Ya kaba mi a prepará kaminda ku mi restunan tin ku bai drumi, ya mi a prepar'é kaba no pa mi so, pero pa tur mi famia, pasobra mi sa ku mi tin ku muri. Akinan ta un lucha nos ta pasa pa no gana e bida eterno. Nos tin oyente na liña, no? Oyente bo ta na liña? Yo tin na telefòn. Na telefòn ta cosa. Oyente bo na liña. Ok. Bon nochi, Eva Zaragoza. Tende, mi kier a felicita Ibi cu tur su certificadonan cu el a haña. Anto mi tin un pregunta pa Ibi, si el a haña un certificado di e gobierno ora cu el a financia nan pa nan a buta baksteen den e caya caminda su flatnan ta na Sabana. Esei ta un pregunta. Pasa un feliz tardi. Bo. Oyente, oyente ahí, oyente papiabo. Sí, bon tardi na señor Ibi. Ibi Seraus, mi ta gosa Ibi pasobra Ibi ta un homber ku no ta keda ketu riba e teritorio di Boneiru aki. E tin su opinion den diferente temanan, topikonan ku ta na fabor di e isla. Ta p'esei ami ta Skucha skucha Ibi su stem ora e ta papia den kalke programa, pasobra Ibi ta un hende ku ta duna su opinion, e no ta keda ketu. Awor Ibi, segun ami ta komprendé ku e ora Ibi ta konta su gloria, pero tòg tin hende ta kontra Ibi, pasobra Ibi ta manera e no tin mas ke konta su gloria. Aparentemente tin hendenan ta bin konta pieu di Ibi, pero e kon hende no ta konta pasobra Ibi ta un hòmber ku mi lanta konosé Ibi semper a traha duru pa e por a logra lokual ke tin. Pero un kon mi ke puntra Ibi, Ibi ta gusta politika pero politika no ta gusta Ibi, esei ta e problema. Ya. Anto. No tende. Yo, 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 un di e ehempelnan di Ibi, yo laga bo por sigui e bi. Un dia bo tambe sinta agradabel ku nos aki nan, kombersá ku nos. Anto nos tambe ta yuda bo, bo ta yuda nos. Sí, mi ta papia ami, laga nos bisa ami ke, ami ke te hasi union. Sí. Calle Indira ta e papia ku Oyente, bo ta lia. Bon tardi, nochi nochi. Mi ta kera Felicita e partidonan cu lo bay forma e coalicion aki pasobra ya e ta casi bekend caba. Sí? Y Desde mi ta cuminsa. kere, mi ta kere cu nan por sigui pasa mas riba e cabes di otro, mantene te e cuatro aña manera cu nan a haci e ultimo eleccion. Antonse cu nan por corda cu e barionan tur mester atencion, no warda pa dia di e actividadnan so pa nan pone nan atencion, pasobra cu mi a mira caminda di Rincon ta masha nechi. E kap ku nan ta masha nechi bunita, mi ke pa e keda pasa konstant, regularmente, i mi ta spera. Pa nan tur kos kana bon, pasobra ta esei mi ta ke, pasobra semper mi mi desishon ta ta pa kore ku nan tur dos, pero nan a mantené pa nan keda, i wel nan mantené pasa man den kabel di otro pa nan keda, pasobra ami no ke mira nan mas despues di e kuatro aña aki. Danki. Danki. Si Rudy, abo ta bo kaba reakshoná riba eso? Mi ke mi ke mi ke trankilisá Ibi pa mi bisa bo No preocupa bo pasobra ora Dios a crea e hende, El a bisa, Mi ta duna bo un muhe cu ta un ayudante cu ta pas pa bo. Un muhe cu men corectamente, segun Scritura, loke nan cu Alivio trece ei, a a cumpli. Men bo casa ta tin tur derecho. I deber di yuda bíblicamente. I abo si hasi e lus el a el a piki e fe anterior? I mira e mutre esaki. Abo si hasi e lus ke el a piki e saki fe anterior? Cual esaki? Ke el a saka e galiña fe anterior. No no, tremendo. Pasobra e dia liber hasi e lus. No no, ami ta aplaudi ku las. Oyente bo ta lia. Nochi. Ya. Eby Zaragoza, por fin maya mi chèns. Tende, pa promé kos mi ke bisa mi ta gradisí Rudy Jacobs ku tempu ku mi ta mocha e ta ta tene nos fe kaya laga nos siña box ku konashi anto mi ta gradisí ketu bai mi ta keda gradisí Rudy Jacobs p'esei. Awor mi ta bin pa Ibis Rouse mi ta felisitá Ibis Rouse ku tur su sertifikadonan pero mi tin un pregunta pa Ibi. Keda. E gobièrnu aktual a dun'é un sertifikado ku el a finansiá nan pa nan buta baksteen den e kaya kaminda su flètnan ta na Sabana ei. Esei mi ke sa, si nan a dun'é un sertifikado p'esei, pasobra mi ta sigur ku ta Ibi a finansiá nan, ta p'esei e kaya ta bunito dilanti su flètnan ei. Por ta mi ta robes, ta keda na Ibi pa kontestá mi. Pasa un felis tardi. Sí, Evers, mi a papia ku bo hopi for di aña pasá. E ta tende, no? Pero Evers, bo no ke tende. Kòrda bon, bo tin ku siña tende, sí, Evers. Bo sa kiko mi a gosa ku bo a demostrá amor pa yega para ke pikòp. Amo, mi di, ta ki mishon bo ki ke pikòp nobo aki? Baho manera. Anto mi di, pero den mi kurason, sí, mi a bisa, e hòmber ke a traha duru. Evers, mi ke konta si e baksteen ei no, bo tin ku bai na ontvanger, anto pa bo tende kuantu sèn Ibis Roos ta paga pa aña. Bai puntra, ba tende? Anto no lubida, Evers, ta mi so ta biba den kaye. Ok, oyente bo ta lia. Bon tardi tur hende na studio. Nochi mi tin un un pregunta pa boso. Mi a busca un yudansa la mi ta haciendo aki. Dal bai. Luna pasa mi a bai Curoil bai cumpra gas. Nan di cu mi mi no ta den mi no ta ingeschreven mi mester schrijf mi mes in den e sistema nobo nan tin. Mi di ta straño. Bo ta ingeschreven aki na Bonaire of cerca nan? Aki na Bonaire aki na den mondi pa tras bai e lugar ayi. Na Bevolking. No. Te den choco a mata pa traha bani buzo, valley valley buzo. Ah no, si si ta Curol, mi si mi ta puntra bo. Si, pero ta einan bo bo kuma gas, bo kuma gas no mima. Ah, bo ta ingeschreven cerca nan, ok. Mi no ta ingeschreven cerca nan, pero mi di ke mucha moe, e di ku mi si mi tin bai bevolking, buska un registratie inschrijving bewijs. Si. Anto bini, bo ta haña bo bote gas na en inscribi mi. Ok. Awe mi a bai, Mi haña un otro mucha wena na na kaha, e di ku mi si mi tin schrijf mes in, anto paga un bòg di doshen bintisingu òf doshen sinkuenta. Mi di ku nan, mi komprende e pidi. Mi tin mai trinta aña ku mi a bòt gas na Bonaire. Awor diripiente mi e di si pasobra bo no ta den ingeschreven den nan sistema. Mi di, anto ta ami den hasié òf ta boso den hasié? E para riba pa mi a bòt gas mi tin paga e E bor. Mi di ne no, mi tin tres bot di gas, anto ke mi di paga tres bia 250, anto uno sali ku ke si Pero ta prome, ta prome bia bo ta buska bo mi gas no? Pe tempo ku Debbie ta bin Bonaire trese gas mi ta buska gas. Ta kiko e Awor diripiente mi di paga, ami sa ku mi yunan tin kas nobo, nan a kobra nan un sistema nobo di bor. Pero nunka ami tin 40 aña biba na Bonaire kinan aki, anto mi debe paga bor. Riba e mesun adres? Camina mi a di, Pake tu bai aki? Ta kiko i loke Mi tin ki muchu weno, mi ta pake mi ta buska informashon pa mi sa unda mi tin kana paso si mi no ta ingeschreven kon ta e problema ta boso recién ke den bo sistema nobo anto nunka boso hasi un propaganda ku tur hende tin paga bor. Mi ta comprende, mi ta comprende e tòl. No, e koito ku ami ta. Mi ta ni comprende. Para duro. Paso ami mi di ku mi tin mas hende ku tin kas ku tin biba na Bonaire ke a kumpra gas sin mester paga bòr ni nada. So ta kasa di antes nan ta awo di ripiente. Tende mi un kos aki. Bai, uniko kos mi por konseha bo bai na e ofisina di Curoil, no esun den Chokamata, esun esun kanti dilanti web. Anto bo ta pidi pa un meneer ku yama Marcel, Jershel Marcel, bo ta bisa kont'é, e ta hefe grandi akinan, kont'é e historia pa pa e klaria ko'i. Awel bo. Alright. Paso si ami por klaria pa ami ta wòrdu komprendé ta kon un hende di kuarenta aña ta biba tres bou mi kasa ta pidié paga bo. Por ehèmpel si abo bai Cobra gas awoki, si bo no ega servi nan, nan cobra bo bor. Pero con. Ma e tin e boto na, con e ta para bor? Na haci algo cu bo cas? No, e ta 40 aña ta biba na caminda. E boto na a keda. A te cu su tres. Tambe boto nan cu lo cumpra nan ta masha tempo caba. Ke mesun nomber bo te cumpra semper? Ke mesun nomber tur caminda. A keda preso. Mi di paga bor. Mi di no, mi no bay paga. Bo tin un recibo bieu cu bo a cumpra un biaha? No chi. Mi ta haci 60 aña den e casa aki. No, mi ta comprende, pero loke mi ban bisa, si bo tin un recibo di e ultimo biaha bo a cumpra, bo bisa, juffrouw, ata aki, ta den un casa aki, aki mi a cumpra biaha pasa aki. Mi ta kere, Bo ta bruha koe. No, e koe no, pero mi ta tuma contacto cu e Jersey Marshall ey. Si, bis'é cont'é, pasobra te ta grandi. Anto si bo no hañ'é, pidié via Edison Ellis. Edison Ellis tambe trae nan. Wel si. Bon brother, danki. Pasa bon, bon weekend. Pa bo tambe ruman. Spera ku bo ta keda kla. Ta kiko brua aki? Meeting Lisandra na liña. Ok, Lisandra. Dice que mi busca Ivy. Anyway, e koe tin roi ley e manera mester gewoon para riba pasobra ta gewoon belachelijk ku nos tambe tin mes ku apartamentan ku tur eseinan ta purba subi e fli pero esei kami souiso e fli ta subi pasobra bo no por kere mi bo tin un bòt di gas mas ku binti aña anto bo ta bin bisa mi ku mester paga bòrga bo ta di unda mi a saka e bòt di gas di tur e tempu ta saka bosnan mi a kumpr'é tò dus ta gewoon wèg lokual ku Curoil ke hasi awor aki anto e ta logis no poblashon ta krese ku tur eseinan anto sa tin benta di bòter di gas riba Bonaire for sale ke eseinan anto pa evita e tipi kosnan nan ke pa tur nan bòter di gasnan ta registrá. Dus awor aki ta unico cos nan administratie nos tabata full op orde, dus awor aki locual cu nan ta bezig cu ne haci esey pa trece tur hende cu tin boti gas cu tin instalacion anto in picture anto eri abo mester zorg pa bo bisa asina aki ok so seca mi tambe mi haci mesun cos so tur ta riba mi nomber. Anto e rei mi ta bisa seki, ok, apartamento A tin un bòter asina, asina, asina bai. Pero nan por bin bisa mi awor aki ku semper mi ta tin un bòter di gas, bisa mi, ah, bo mester bai kumpra di dos bòter di gas. Mi ta bisa nan asina aki bai, hòmber. Ami ta hasi lokual ku mi hasi tur ten, anto nos a keda hasi asina, pasobra mi ta paga mi bòter di gas nèchi, ora ta kaba boso ta bin sluit'e, boso ta bin pek'e òp, mi ta paga, boso ta bin buta nobo. Kla, punt, uit. Kontestando Ebert Zaragoza for once and for all. Mi no ta mi no sa si Ebert ta kòrda dia ku nan a renobá Kaya Nikiboko Zuid for di Van de Tweel te e volgende rotonde. Awèl e kaminda di Kaya Roma ei, kaminda e flètnan di mi mama ta ei, tabata un desaster kaba di kraternan manera ku ta lunanan ta. Ora nan tabata bezig ku trabounan einan nan tur e e trùk pisánan ei mester a pasa over di e kayanan den patras ei den e sabana ei. Dus tur e kayanan ei trasnan a wòrdu destruí mas ainda di lokual ku nan tabata ta. Anto eseinan ta un di e kayanan ku meresidamente mester a wòrdu drechá pasobra mi mama su flètnan so ta den e kaya ei. Tin hopi mas kas i hopi mas kas den bisendario tambe ku a wòrdu asfaltá masha bunita. Anto mi ta bisa nos mester stòp ku e kos ei. No ta pasobra no ta bai kontribuí zowizo. Cu e gobierno ey pasobra esey ibi ta haci anto over our dead body. Dus ta ora cu bo ta papia bo ta cana bo camindanan anto bo ta keda puta presion bo mester zorg pa abo como pueblo bo mester keda buta presion riba bo gobierno pasobra e gobiernonan ey ta sinta nan ta sinta pa color politico nan ta sinta pa nos tur anto mas aun si bo No ta vota pa e kolo ku ta sintá einan, anto nan bai wèrk bo tegen, anto eri mas forsa bo tin pa demostrá e pueblo kon dem ful nan ta. Dus, Meresidamente e kayanan ku a wòrdu destruí dor di trabounan pa renobashon di Kaya Nikiboko Zuid a wòrdu drechá den Sabana. Dus mi ta spera ku esei ta duidelijk pa Eber, anto ku for once and for all esei keda klarifiká awor aki. Masha danki. Caso cerrado. Alcionan te djaluna cu Dios ke. Djaluna nos ta bin. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Meinta merdia, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Hey, atenshon! Marie, bon notisia! Mayoria hürdó di kasnan di Fundashon Kas Boneriano Por bini awor na remarke pa deskuento òf mas deskuento temporal di hür di kas. Kon, Lulu, ta bèrdat? Ya kaba pa algun aña, ami ku Jossy tin deskuento temporal riba nos hür di kas. Si tin chèns pa nos paga ménos di loke nos ta pagando, nos ta kumpli ku deber di pago di nos hür i sobra mas sèn den nos saku. Maria, Ami i mi famia no a yena e petishon pa deskuento temporal último aña. Awor sí nos ta bai hasi e petishon sigurá. Tur hürdó, sea ku òf sin deskuento temporal kaba, mester apliká pa sa si segun entrada por haña òf por haña mas deskuento temporal. Ma bon, Lulu, bisa mi kiko nos mester hasi anto? Pone prueba resien di tur entrada ku tin den kas kla. Entrada por ta salario, penshun di behes, penshun di huérfano, Onderstand, job, sèn pa alimentashon. Lulu, laga mi bel Jossy pa bis'é pone su papel di penshun di trabou i penshun di behes pa asina mi yega kas nos pone nan kla pa hasi nos petishon. Oh, bo ta fes Maria, bo kier men e ganga aki no ta pasa abo ku Jossy voorbij. Ma ta klaro, pero kiko e ora ei? Na fin di mart awor hürdónan lo risibí un karta. Tambe lo bai tin un rueda di prensa di Fundashon Cas Boneriano ku tur informashon pa su hürdónan. Maria, pone boso papelnan kla i keda pendiente pa sa mas. Fundashon Cas Boneriano, nos ei pa sirbi bo! Lora drenta serka Flow ku bo twin i sali bek ku dos telefòn nobo marka Samsung A 03. Pasa na Flow Store Kaya Grandi i kumpra un telefòn i sali ku dos pa solamente 199 dòler. Ademas bo ta risibí dos sim card ku data di shete dia ku ya ta aktivá kaba. Bo no ke pèrdè e tremendo ganganaso aki! Oferta ta bálido tan tin tin na stòk. Pa mas informashon subi website di Flow na discoverflow.co. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marca Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e SUV di momento, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X caba? Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofrece servicio pa lease auto. Sicilia Leasing. Pa un auto confiabel y di calidad excelente, drop in na Calle Industria shete of tuma contacto cu Sicilia Motors na telefon 717 5505 of via WhatsApp na 777 5505. Sicilia Motors. No soñ'é, cor'é! di fiesta awe nan ta vota. Pueblo a papia un palabra kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru pa ke bo ta vota. Bo merese miño ruman ban ban vota. Basha bo bala e ban ban vota. Demokrat pa riba demokrat pa bou demokrat mei mei ora ta tur kaminda. Bandera nan ta waya tur hende man alaria. Fariseonan mentirosonan traicioneronan komediantenan ku Clark na timon nos ta vota. Un felis felis atardi, bon bini den programa Demokrat Informa tur djabierne dos or akinan na Bos di Boneiru. Awe nos lo tin un programa normal awoki nos a cambiele ultimo aki ku nos a haci un programa di un ora pero awe lastimamente nos no por tene henter un ora lo ta un mei ora so nos lo ta kinan te ku mitad di tres p'e motibu dikon pasobra mi mes tin un sita di continuacion ku nos tin ku sigui kune. Di dianan ki tin hopi kos andando, mi ta kere ku komunidat tambe ta interesá pa sa tur e kosnan ku ta andando. Pero e sita ku tin mèrdia aki ta trata mas bien e parti di kiescollege, college, kolegio elektoral pa ku Eerste Kamer. Nos ta den kòmbersashonnan ku diferente frakshonnan i partidonan na Hulanda riba e, laga nos bisa, palabrashonnan ku por hasi i tambe pa yega na un posishon bou di kua ku nos lo por duna nos sosten na diferente frakshonnan ku tin na Hulanda pa Eerste Kamer. Esei por tin influensha si bo mira sigur e peso di voto di kada miembro di kieskolege aki na Boneiru. E por sòru pa un òf otro partido haña netamente e restzetel èkstra ku nan mester einan pa den e forma ei Nan tin mas forsa den Eerste Kamer, anto ke forsa ei ta nifiká tambe ku nan por tin influensha riba gobernashon, leinan i tambe maneho ku ta hiba na Den Haag ku ta di importansha pa nos. Keme lastimamente nos no por tin henter e ora awe, trabou ta sigui, trabou no ta para ketu, hopi kos pa hasi. Esaki ta nos promé programa despues di e kontienda elektoral ku ta tin siman pasá, en todo kaso ku a kulminá siman pasá dia sinku di mart último tabata tin elekshon na Boneiru, mi nos tur sa resultado drenta. Mi kier a sali tuma e oportunidat aki pa gradisí tur e personanan na promé lugá ku a bai vota. Bai vota ta un kos importante, ta bo derecho. Mi kontentu ku a hasi uso di e derecho di voto aki i tambe sigur esnan ku a vota pa Partido Demokrat, mi persona, kualke kandidato riba lista, un danki di kurason p'e sosten, p'e konfiansa i nos lo hasi todo nos poder pa nos no defraudá e konfiansa i sosten ku a wòrdu duna. Manera ta konosí despues di resultado di siman pasá, e resultado preliminario a hasi konteo dia diesinku djanochi, ku ta djarason, djamars, djaweps dia dieseis a hasi un konteo pa e votonan personal. Pasobra mi ta tende tin konfushon ku ta tin rekonteo, no ta tin rekonteo, a hasi anochi konteo pa e votonan di partido, mehinta e dia despues e konteo pa votonan personal. Ta tin un resultado preliminario y ayera, si, ayera dia bintitres di mart tabatin e resultado definitivo. Manera ta conoci, Partido Democrat a haci peticion pa un reconteo. E motibo di esaki tabata ta Basta simpel, so si bo mira e resultado ku a wòrdu duná dia diesinku djanochi, kaminda ku supuestamente Demokrat a haña 4004 voto, e dia despues bo ta tuma nota ku Kolegio Elektoral ta bisa ku Demokrat a haña 2078 voto, i nos lei i reglanan ta bisa ku ora bo mira deskrepansia asina Mester por splika esaki. Ke men den e proseso bal mester por splika kon bin ku un dia ta duna un resultado A i e otro dia ta duna resultado B, anto unda e e esaki ta bai fi unda esaki nan a bai. Alabes tambe si bo ta mira den e fotonan preliminario ku a wòrdu publiká siman pasá, dia dieseis, bo tabata mira ku e kantidat di voto Pa kada partido ku a wòrdu duna, si bo akumulá nan huntu, esaki no tabata kuadra ku e kantidat di voto ku tin pará den e resultado preliminario. Den e, si bo konta tur e votonan ku e Kolegio Elektoral a publiká ku ta kada partido ta tin, si bo konta nan huntu, e lo a sali na 10.228, pero den nan propio Presentashon tin pará ku ta 10.114 persona so a bai vota. pa Konseho Insular. Wak, ta kosnan ku ta remarkabel, anto ta na su lugá pa bo puntra aklarashon, i pa e motibu ei nos a hasié tambe, sigur si bo mira ku 114 voto aparentemente no ta notulá. Ta na su lugá pa bo hasi pregunta di esaki, pasobra nos tur tin un derecho i nos tur tambe tin un interes pa nos proseso demokratiko ta transparente, sigur i sigur. I n'e momento ku tin tipo di, ya, nan nos ta bisa fayonan asina òf omishon òf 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 iregularidatnan dje forma ei e por trese deskonfiansa i ta tin hopi pregunta den komunidat over di esaki. Ta tin hopi otro kos tambe ku a sosodé ku mi ta kere ku ta na su lugá pa nos evaluá. Por ehèmpel, fo'i kuater aña pasá nos a pidi un reunion despues di elekshon di 2019 pa evaluá elekshon. Prèt ta ku e tempu ei presidente di Konseho Insular a nenga nos petishon pa hasi evaluashon aki. El a nenga di yama e reunion ku nos a pidi di Konseho Insular. Ku práktikamente no por tampoko, nos a nos bai te ku Rijksvertegenwoordiger p'esei. Pero e hecho ta ku si nos mira e e proseso elektoral, mi ta kere ta na su lugá pa nos tur tòg bai evaluá e proseso elektoral aki, pasobra den un den un pais demokrátiko bo mester hasiel e mas fásil posibel pa un hende por vota. I awor aki tòg bo ta sinti ku esaki no ta e kaso tur ora. Por ehèmpel, stèmpasnan no ta yega na kas. Kolegio Elektoral ta bisa bo ku 97 por shento di stèmpasnan a wòrdu partí. Hende ta bisa bo ku nan no risibí e stèmpas. Por ehèmpel, un pareha ta biba na mesun kas pa dies aña kaba binti aña, un pareha ta hel e otro no ta haña di dje. Ora nan bai na na Pasangran pa pidi, nan ta bisa no, e pas no ta einan. Mind you, pa boso komprondé, si e stempas di e votadó no ta na hoofdstembureau, ta esei ta nifiká ku hoofdstembureau ta asumí ku e stempas a yega e votadó. Ke ora nan bisa bo ku 97 por shento di stempas a wòrdu entregá, nan no por bisa esei. Nan por bisa bo ku 97 por shento di stempas no ta na kolegio elektoral. So nan no tin yun garantia ni yun prueba ku el a yega kaminda ku e mester a yega. Úniko nan por bisa bo ta ku e no ta na e hoofdstembureau. Kaminda ku e ta nan por garantisa bo. Anto nos tin hopi hende eyfo ku ta bisa bo por ehèmpel ku nunka nan no haña nan stempas ora nan bai bèk kolegio elektoral ta bisa bo ken ta einan tampoko i lastimamente despues di djamars dia 14 seis or bo no por a haña dupliká tampoko. Ta nifiká ku e personanan aki práktikamente pèrdè nan derecho di voto. E hecho ta ku e proseso, na nos opinion en todo kaso, ta wòrdu mirá hopi ainda for di e punto di bista di kolegio elektoral, ke nan ta wak kiko ta kumini nan, nan ta wak kiko ta kumini esunnan ku ta traha den i pa kolegio, i nan no ta wak sufisientemente, na nos opinion, kiko ta benefisiá e pueblo i e votadó. Anto na final di dia demokrasia i un proseso elektoral ta pa e votadó. i no pa e kolegio elektoral. Mester hasiel e fásil, aksesibel i i i eliminá tur opstákulo innesesario ku tin pa un hende por hasi uso di su derecho di voto. Nos a pidi, manera nos a bisa, pa e motibu, pa vários motibu, entre otro esunnan ku mi a menshoná poko rati, un rekonteo. Kolegio Elektoral a nenga E petishon aki ku nos tin ku bisa ku nos ta lamentá di bèrdat, simplemente ku di sera e kapítulo aki tambe ku bo ta haña por ehèmpel anochi dia sinku ta bisa ku tin eks kantidat di voto, djaweps ta menshoná despues di un konteo voto personal ku tin un otro kantidat di voto i ayera ora ta presentá pa bai stipulá e resultadonan final sin ku a tene un konteo diferente di siman pasá djaweps ku ayera atrobe e sifranan a bole kambia. Awo e ta bira remarkabel si ta un bia bo konta, keme bo konta djaweps dia 16 di mart ta e ultimo bia ku bo konta, Kon por ta ku e resultadonan di djaweps 16 di mart ta diferente ku e resultadonan ku bo ta presentá djaweps 23 di mart? Keme e mesun konteo a presentá dos diferente sifra. E ta en todo kaso remarkabel. I nos ta haña tòg yamer ku Kolegio Elektoral no a skohe di kita e inkietut i kita e dudanan ku tin dor di a su rekont'é i a tur hende komprondé i sa presis kon e proseso ta i tambe mas bien tambe kita e preguntanan ku tin eifó. Mi ta remarká ku un di e argumentonan ku usa ta ta bisa ku e diferensha di posibel foutnan atministrativo ta mínimo i pa e motibu ei no ta hasiel i a usa por ehèmpel e ehèmpel di si e diferensha ta di fayonan atministrativo ta chikitu por ehèmpel sinku promil. E preta e diferensia entre e dos partidonan mas grandi pa ku un restzetel ta tres promil. Ke men e diferensia por ta tiki, pero den e posibel konsekuensia pa un restzetel e ta mas grandi ke esun montante ku ta nesesario pa un restzetel. Ke men e argumentashon lastimamente no ta kuadra i nos no ta mir'el reflehá tampoko den e proseso bal, pero asi sea. E outoridat ku nos tin ta den forma aki. Nos a hasi e trámitenan ku nos por a hasi pa purba den un forma òf otro Kolegio Elektoral hasi un intento pa sòru tambe ku e trankilidat i e konfiansa den nos proseso elektoral wòrdu reestablesé. Nan a tuma nan desishon, nos ta lèg nos mes daarbij neer i nos ta kontinuá. Otro trayectoria y otro desaroyonan cu ta tin recientemente tabata di mesa pregunta cu tur hende tin tambe, no? Con ta bayendo cu e proceso di formacion, etcetera, etcetera. For di despues cu e votonan personal a wordo publica, dicon nos a warda riba esey tambe, votonan personal ta votonan cu por tin influencia tambe riba asientonan cu tin den Conseho Insular. Dikon? Pasobra ku voto personal un persona por haña voorkeurstemmen. Ta significa ku un persona ta, apesar di kualke number ku e tin riba lista, e por trenta den Konseho Insular. Na final di dia un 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 koalishon, un posibel tramenti huntu ta un palabrashon entre miembronan di Konseho Insular. Ta miembronan ku tin asiento. I pa e motibu ei tòg bo mester wak ta kua ta e miembronan ku ta haña asignatura, ta haña asiento, pa den forma ei tambe involví nan den e proseso pa por yega na un akuerdo di koalishon. Djabièrnè, asina e resultadonan aki tabata konosí, nos a yama un reunion den partido, nos a deliberá ku nos tur i nos a instalá un komishon di informashon. ku ta konsistí di señor Edward Ted Reina, señor Dudley Wedefort i señor Arjan de Wolff, ku lo hiba e kòmbersashonnan ku e otro partidonan pa den forma ei por yega na un entendimientu pa wak kua partidonan ta dispuesto òf no dispuesto i den kua forma pa nos por yega na un koalishon huntu. Djasabra meinta e komishon aki a saka un invitashon pa Union Patriótiko Boneriano, ku ta práktikamente lógiko pasobra Union Patriótiko Boneriano ta e partido despues di Demokrat ku a saka mas tantu voto, ta e partido tambe ku a krese den elekshon último i nos ta kere den demokrasia i bo ta buskando un un manera di traha huntu kaminda bo tin un base mas amplio i tambe ta reflehá e deseo di e pueblo. Anto ora bo tin wak e partidonan aki ku riba e parti programatorio, ke men riba e kontenido di kual kualke un di e prioridatnan ku e partidonan tin ku por yega un un konvenio ku otro. Banda di esei tambe ta tin otro aserkamentonan ku nos a tene ku M 21, dikon simplemente den e ultimo bo bisa kuater añanan pero tambe den e kampaña ku a pasa ultimo kinanan bo por a mira ku riba hopi área gran mayoria sinta pa kasi tur M 21 ku Demokrat riba puntonan di kontenido tin un posishon similar. Loke bo ta purba hasi ta, esei ta politica na final di dia, politica ta pa wak interesnan komun di pueblo, kon bo por yega di krea un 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 laso demokratiko pa sòru pa interesnan aki por wòrdu kumplí. Ta esei ta politica. Ta esei ta ora bo a traha un coalicion tambe. Ke men, kiko ta e cosnan cu nos tin comun, anto con nos por haci esaki na realidad pa pueblo. Awor si bo ta mira cu bo tin un partido cu caminda cu e liñanan di contenido ta similar, practicamente igual den gran parti, ta mas cu logico cu bo ta purba yega na acercamento con conhuntamente bo por duna un realce na e puntonan aki. Antes ei nos ta por base ku M 21, nos tin ku bisa ku señora Coffie pero tambe henter e team di M 21 ora nos a presenta e proposishon aki nos a deliberá, nos a buta sierto puntonan di kontenido riba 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 mesa ku otro i nos por a yega un akuerdo unánimamente den ambos. organisashon den di nan i di nos pa yega na un un kooperashon den interes general pa e puntonan ku nos tin komun ku otro pa nos buta nos ya preshon nos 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 influencia y nos sosten tras di dje pa conhuntamente purba di logra esakinan y ehecuta esakinan. Esey nos a yega na e convenio aki un djadumingu, esey ta pret tambe tin cu bisa, hopi hende ta kere por ehempel cu a tene un optocht pa nos celebra, nos tin cu bisa nos si nos a tene un optocht pa celebra dicon pasobra e resultado aki di eleccion ki ta un resultado historico. Prome bia ku un partido a haña e kantidat di voto ku Partido Demokrat a haña. Prome, ta desde hopi aña ku Partido Demokrat a sali e partido mas grandi, pero alabes tambe si bo wak e partidonan di oposishon konhuntamente a saka un kantidat di voto mas tantu ku e partidonan di koalishon i pa e motibu ei tambe i si bo skucha tambe un di e partidonan di koalishon den e kaso aki Union Patriotiko den tur programa ku nan a bai nan a indiká ku nan ke mira un direkshon diferente di e kolegio. Mi ta kòrda kuantu bia nan bisa ku nan ke mira ku ta mane entregá na Den Haag henter ora asina aki ku Boneiru mester haña muchu mas pia na tera. Ku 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 nan no ke sigui den e liña ku ta bai aki na nan kaminda ku e boneriano no ta no ta reflehá su mes. Ta kosnan ku nos a tende sigur di Union Patriótiko den e kampaña último aki na nan i basta nan tabata en todo kaso indiká i i i ku ku nan no ta di akuerdo ku nan parti den koalishon den e momento ei ku tabata MPB riba e liña ku MPB ta kere hiba. Bisando esei, si bo mira e resultado di elekshon, ta mas ku klarito ku pueblo tambe ta di akuerdo ku mester bin un direkshon diferente ku lokual ku tin, ku Boneiru mester para muchu mas fuerte riba su propio pianan i Boneiru mester buska interes pa esunnan ku ta ku ta boneriano, ku ta akinan, mas tantu ku laga Den Haag disidí ki ta pasa na Boneiru. Anto, esei ta un punto mi ta kere ku nos tin komun. P'e motibu ei tambe nos a organisá un optocht pa kambio, pa selebrá huntu ku e pueblo, gradisí e pueblo boneriano p'e sosten masal ku nan a duna Partido Demokrat, pero tambe ku e direkshon pa trese un dinamismo diferente na Boneiru i un direkshon diferente na Boneiru, ta palabranan ku mi a tende vários partido, sigur e dos partidonan ku a haña un. Of e tres partidonan ku a krese na voto a vosiferá vários bia e último simannan i pa motibu ei nos a ñe tambe yamá pa yam'é asina. Pero hopi hende ta kere, mi ta kere ku paso tin òptòg ku trabou no ta sigui. No, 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 no. E òptòg ta ei pa gradisí, pero trabou no ta sigui kontinuamente i ta p'esei tambe e mesun anochi di e òptògt ku nos ta tin einanan mi mester a bai un ratu For di kaminda nos ta na sede pa nos bai kaba ku e palabrashon ku nos tin ku M 21 den forma ei pa yega na un konvenio di koperashon riba nivel di frakshonnan den Konseho Insular i den forma ei pa establesé un base muchu mas fuerte pa nos por hasi realidat e puntonan di kontenido ku nos ta kere ku ta puntonan ku nos tin komun. Lastimamente nos a tuma nota tambe den e mes un comienzo di siman ey cu Union Patriotico, UPB, a indica cu nan ta reserva pa nos encuentro cu ta tin palabrá caba pa djamars pa nos por a papia. Nan a bisa cu nan ta warda te cu ora resultado final drenta. Nan a menciona cu enter reconteo pero mi ta kere cu esey ta un La nuestra formulacion eroneo pasobra reconteo y respecto reconteo e fecha pa stipula resultado final tabata dia 23 caba cu tabata ayera. Nos ta respeta nan opinion, nos a manda indica na nan cu nos no ta innecesario, nos por ta informa ta informa wak cu tin disponibilidad, pero esey no tuma luga. Dia djarason, no dia, si. Dja mars mes e komishon di informashon a sinta ku MPB pa purba yega na un pa informá pa wak kiko por. Mi tin ku bisa ku di lokual ku mi a komprondé di e reunion di di e komishon di informashon ku no tabata tin masha kos ku por a wòrdu interkambiá pasobra ku praktikamente e komishon di MPB a indiká ku nan no tin mandato p'esei ta orientá nan ta orientá. En todo caso, den e reunion e dos cos ya bin dilanti cu MPB indica di nan parti un portefeuille specifico cu nan ta desea y na otro banda Democrat a puntra cu nan ta desea pa tin exclusividad den conversacion. Nan a bisa cu no, nan no ta mira esey necesario y a bay fe otro cu no ta mira esey necesario y nan lo bay averigua den nan seno ki dia por continua. Komishon di Informashon a manda un invitashon pa nan djarason, puntrando ku lo por kontinuá e siman aki, ayera, i nos a komprondé ayera un kontesta di MPB ku no, nan ta reservá e siman aki nan no ta sinta mas i nan ta posponé te pa otro siman. Ku nos ta haña lástima, paso mi a mira di vários partido ku a indiká ku supuestamente tin nan tin urgensia pa yega na un gobernashon stabil, pero lástimamente nos no ta mirando e urgensia ei sufisiente i nos ta spera ku e urgensia ei por regresá sí pasobra nos mester yega na un gobernashon ku ta un gobernashon stabil, un gobernashon ku ta konfrontá e retonan ku tin pa ku Boneiru pa ku dilanti. Tin varios kos ku ta andando rumannan, anto mi ta kere ku esaki ta nesesario pa pueblo komprondé. Na e momento aki mes Hulanda ta bezig ku kambionan di Wolbes ku Finbes. Ken Hulanda ta bezig ta tresiendo kambio den nos struktura estatal. Anto si bo no tin un gobièrnu sintá fuerte ku por tuma direkshon i duna direkshon den esaki, bo ta haña bo ku loke a pasa e último kuater aña ku ta Den Haag ta disidí. Mi ke boso kòrda ku e último kuater aña e kolegio aktual no ta tin ni e portefeuille struktura estatal repartí den BC. Ke men yun hende ta enkargá ku esaki. Yun hende no tabata atendé esaki. Awor, mi ta sigur ku hopi hende bisa, sí, pero mester bai bole papia ku struktura estatal. E echo ta ku no ta nos ta papiando ku struktura estatal, Hulanda ta papiando ku struktura estatal. Hulanda ke trese kambio den nos struktura estatal. Hulanda ke trese kambio den Wolbes ku Filbes ku ta definí kiko ta e deber, kiko ta e responsabilidat i kiko ta e outoridat di kada un di e organonan, Boneiru i Hulanda. Awor, si nan ke trata esei, nos mester ta na mesa, pasobra e ta trata nos. Ta nos responsabilidatnan, ta nos outoridatnan. Dus esei ta importante pa nos tin riba mesa pa sòru tambe pa esei sosodé. I banda di esei e dolónan ku tin den e komunidat aki mester di atenshon nesesario. Mi ta kere otro siman mi lo bai muchu mas den profundidat riba sierto tópikonan ku tin di doló. Awe. Mi ta komprondé ku e Komishon di Informashon ta manda un invitashon atrobe pa UPB, mirando ku nan a bisa ku nan ta posponé te despues di resultado final. Resultado final a wòrdu stipulá ayera i en todo kaso nos ta spera di pronto tende di UPB ku nan ta dispuesto na sinta na mesa awor pa nos por purba di informá ku otro pa nos por yega na un gobernashon stabil ku por atendé ku e retonan ku Boneiru tin dilanti su mes. Esei loke ta pasando. Lokual ku tòg mi ta kere, mi kier enfatisá riba dje, anto mi ke pa pueblo komprondé, pa nan no duda ku nos tambe ta sinti sierto kosnan ku nan tambe di rumornan ku ta kore. Nos preokupashon ta ku henter e proseso di postoné, posponé, Posponé reunionnan di ámbos partido, UPB i MPB, ta manera posibelmente un kapa, pasobra posibelmente nan tin un palabrashon promé ku elekshon kaba. Nos no por nenga ku esei ta un posibilidat. Anto e lástima ta ku e manera di proseder te na e momento aki ta dunando tur indikashon ku esei ta un probabilidat hopi grandi. I nos ta lamentá si partidonan polítiko no ta duna oido i ni rèspèt pa resultado elektoral, pa bos popular di pueblo. Awor manera mi a bisa, nos tambe ta rumornan nos a tende, pero fuera di esei e manera di proseder te ku awor aki ta dunando sí sosten i forsa n'e rumornan ei dor ku partidonan ku supuestamente ke karga responsabilidat gubernamental kontinuamente ta posponé reunionnan di asta informashon riba basenan ku nos ta haña lamentabel. Mi ta kere ku tur polítiko ku ta respetá su mes, tur polítiko ku ta yama su mes demokratiko, mi ta kere ku nan tòg mester saminá nan konsenshi i buska pa yega na un koalishon, un palabrashon di un gobièrnu ku ta duna realse na e realidat polítiko di e ku e pueblo aki a kaba eligí dia sinku di mart último. I mi ta kere ku komunidat por kuminsá tuma nota kaba di e makinario periodístiko ku a kuminsá. Korantnan finansiá, kumprá, medianan riba social media ku ta purba kaba krea sintimiento den pueblo kon ta hustifiká pa sigui riba e ruta ku ta tin promé ku elekshon kaba. Apesar ku pueblo klaritamente disidí òf indiká ku tòg nan ke mira un direkshon diferente. I mi ta kere ku kada polítiko mester tuma responsabilidat pa respetá si deseo di e komunidat aki. Esei ta un responsabilidat ku nos tur tin konhuntamente. En todo kaso rumannan pa e Demokrat informá aki, manera mi menshoná e ta kòrtiku, mi tin un reunion un bes aki, pronto nos lo bin i duna mas informashon. Keda pendiente, pero banda di esei tambe mi ta kere komo komunidat boneriano, e pueblo votadó tambe ta un deber di abo komo siudadano di eksigí di politikonan, irespekto kua partido bo a vota o sostené, eksigí di bo politikonan pa duna oido na bos di pueblo i duna oido na resultado elektoral, pasobra si nos ke biba den un pais demokratiko esei ta nos tur su deber. Pa e djabièrnè aki, danki, un felis djabièrnè, felis wikènt i te próksimo oportunidat. Henter Boneiru ta di fiesta, we nan ta vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman, ban ban.